Bonjour et bienvenue à la leçon 112. Willkommen zur Lektion 112. Wenn du meinen Videos folgst, ainsi tu suis mes vidéos, was ich ja hoffe, ce que j'espère, tu as sans doute remarqué que de temps en temps, j'aime bien faire part de citations françaises que j'affectionne particulièrement. Was heißt denn das? Wenn du meinen Videos folgst, was ich ja hoffe, ist dir bestimmt aufgefallen, dass ich ab und zu mal hier Zitate auf Französisch vermitteln mag. Zitate, die ich sehr schätze. Et aujourd'hui, c'est le cas. Heute ist es der Fall. Also fangen wir mit einem Zitat an von Chamfort. Chamfort, der ist, ich glaube, der ist 1741 geboren und starb während der sogenannten Terreur 1794, wenn ich mich nicht täusche. Nachdem er versucht hatte, sich umzubringen unter furchtbaren... gut, lassen wir es. Aber der hat viele Sachen gesagt, die extrem zutreffend sind und manche sehr witzig. Und das Zitat heute lautet: Pour réussir dans le monde, il faut se résoudre à se laisser apprendre des choses que l'on sait de gens qui les ignorent. Das heißt so viel wie, Erfolg auf der Welt zu haben, muss man sich damit abfinden, sich Sachen lehren zu lassen, die man weiß, von Leuten, die nicht die leiseste Ahnung davon haben. C'est une citation extraordinaire, j'adore. Okay, und la prochaine, das nächste, la prochaine citation est d'un écrivain assez peu connu qui s'appelait Joubert, Joseph Joubert. À propos, Joubert, das ist mir gestern aufgefallen. Joubert ist eine verfranzösischte Form von Schubert. Wird fast genauso geschrieben. Donc, Joseph Joubert, il disait, c'est très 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 beau, c'est wirklich sehr sehr schön, sehr ergreifend, c'est très touchant, c'est poignant. Il disait, il ne faut pas que Pardon, encore une fois. Il ne faut pas que l'indulgence parle trop haut, de peur de réveiller la justice. Il ne faut pas que l'indulgence parle trop haut, de peur de réveiller la justice. Die Nachsicht darf nicht zu laut sprechen, die Gerechtigkeit nicht auf den Plan zu rufen. J'adore cette citation, elle aussi. Et la troisième, c'est une citation très très célèbre en France, une citation du duc de La Rochefoucauld. Alors, La Rochefoucauld, c'est un écrivain qui a vécu au XVIIe siècle, et il a dit quelque chose qui est très intéressant et très très fin. Also der hat im 17. Jahrhundert gelebt und hat etwas gesagt, geschrieben, was sehr, sehr fein, sehr interessant ist. Voilà, la citation c'est: L'hypocrisie est un hommage que le vice rend à la Vertu. Die Verlogenheit, die Scheinheiligkeit ist eine Hommage, eine Huldigung des Lasters an die Tugend. L'hypocrisie est un hommage que le vice rend à la Vertu. Die Verlogenheit ist eine Huldigung des Lasters an die Tugend. Est-ce que c'est pas fantastique? C'est fantastique, c'est incroyable. La prochaine citation est une citation de Michel de Montaigne. Montaigne, tout le monde connaît Montaigne, c'est un auteur qui a vécu au XVIe siècle, Michel de Montaigne. Et il disait, et c'est très très beau aussi, très profond, il disait: chaque homme porte en soi la forme entière de l'humaine condition. Also, chaque homme porte en soi la forme entière de l'humaine condition.
Heutzutage würde man diese Inversion am Ende des Satzes nicht vornehmen. Man würde sagen, chaque homme porte en soi la forme entière de la condition humaine. Und André Malraux, ein Schriftsteller aus dem 20. Jahrhundert, in Frankreich sehr berühmt, ich glaube, ein bisschen überschätzt, meiner Meinung nach. Aber sorry. So. Also, Malraux hat einen Roman geschrieben mit dem Titel La Condition humaine. Das ist jetzt die normale Reihenfolge heutzutage. Ne? Also bei den meisten Adjektiven kommt Hauptwort und Adjektiv danach. Aber da im 16. Jahrhundert war die Sprache nie so festgelegt wie heutzutage und man konnte ruhig mit der Stellung des Adjektivs spielen, wie man wollte. Also nochmal. Chaque homme porte en soi la forme entière de l'humaine condition. Ungefähr jeder Mensch trägt in sich die ganze Form des Menschseins. Ich bin mit dieser Übersetzung nicht sehr zufrieden. Wenn du eine bessere Idee hast, her damit. Und die letzte für heute, die ist auch sehr schön, sehr ergreifend. La dernière pour aujourd'hui, elle est également très belle et très poignante. Elle est de Jacques Prévert. Jacques Prévert, vous connaissez peut-être ce poète, il a vécu aussi au XXe siècle. Et il était très célèbre. En particulier, je connais en particulier beaucoup de chansons écrites par Jacques Prévert parce qu'il écrivait très bien pour les enfants. Et j'ai été un enfant moi aussi. D'ailleurs, je crois que par certains côtés, j'en suis un toujours. Ich glaube, ja gut, ich kenne sehr viele Lieder von Jacques Prévert seit meiner Kindheit, weil er ein Dichter war, ein Poet, der sehr gut für die Kinder schreiben konnte. Und ich war mal ein Kind und ich glaube, ich bin immer noch zum Teil ein Kind. So, jetzt zum Zitat. J'ai reconnu le bonheur au bruit qu'il faisait en partant. Encore une fois, noch einmal. J'ai reconnu le bonheur au bruit qu'il faisait en partant. Ich habe das Glück an dem Geräusch erkannt, das es machte, als es wegging. C'est beau. Je te remercie pour ton attention. À la prochaine fois. Au revoir.